ولعمتنا ولخالنا ولخالتنا ولأجدادنا ولجداتنا وإلى أرواح جميع بلدنا المسلم والمسلمات، أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم وعلانية، أن الله ينور قلوبنا وقوالبنا والهدى والتقى والعفاف والغنى والموت على الإسلام بلا محنة ولا امتحان بجاه سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. Berapa lama? Berapa? وقد قال الله تعالى: أن اشكر لي ولوالديك، ولوالديك. وقال صلوات الله وسلامه عليه: لا يشكر الله من لا يشكر الناس. Dan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan dijadikannya sawab pahala, ya, atas syukur tiada dihadapakannya melainkan bagi syukur ia akan segala hamba. Jadi di sini kemarin amalan syukur itu yaitu apabila bersyukur lawan Allah, tapi lawan manusia kada, berarti kada bersyukur, bersyukuran besar tentang. Dan belum diceritakan kemarin bahwasanya Siti Aisyah dikhabari oleh abah sidin, yaitu Abu Bakar. Dan adalah Siti Aisyah ini masalah hati Sayyidina Abu Bakar kada tahu isi hati Siti Aisyah. Dari luar sidin mahayaakan Siti Aisyah. Kalau Siti Aisyah ini terpengaruh nang kaya urang kafir, artinya ingkar lawan Nabi. Sedangkan Abu Bakar ini kada tahu isi hati Siti Aisyah. Padahal Siti Aisyah ini hati sidin sama seperti hatinya Nabiullah Ibrahim. Fana bil ghaib. Sudah dijelaskan, arti fana bil ghaib sudah dijelas. Ya, jelas. Dan ciri-ciri orang fana bil ghaib itu ada cirinya. Inya kamarian kaya ini kalo, apabila urang itu syariat nang di luar, ilmu syariat nang di luar, ilmu fikih nang di luar, diimbayakan lawan ilmu hati nang ada di dalam awak pada waktu beribadah, dan diimbayakan dengan ilmu tauhid nang ada di pikiran, itu ngarannya kamarian tarekah manjalanakan. Imbah dijalanakan katiga-tiganya, lawas masanya itu. Kada setahun dua, sehari dua, sejam 2 jam, kada. Lawas masanya. Imbah sudah lawas masa, asalkan orang itu fastaqamu istiqamah, mun kada istiqamah, kada kawa. Istiqamah. Contoh ikam apa wiridan nang istiqamah bamahari-hari, nang kaya itu tah. Ada nang amalan wiridan harian, ada wiridan jam-jaman, ada wiridan per minggu, ada nang seminggu dua kali, ada nang seminggu ampat kali. Nang mana nang rutin? Mun banyak beisi nang kaya itu, tapi rutin, lakas lah, lakas lagi. Ibarat mesin tu banyak nang manunjul, mun sorang sabuting tapi kada istiqomah, lambat manunjul. Sabuting kada istiqomah lah. Ada urang banyak istiqomah. Lalu Allah memberi berbagai macam Ada fana fil fana, ada fana fil baqa, ada fana ngarannya syukur kamarian. Tergantung Allah memberi dan tergantung sampai di mana keilmuan fikihnya, keilmuan hatinya, keilmuan tauhidnya, dan sampai di mana istiqomahnya. Lalu ujar sidin, orang nang maambil itu pulang, lalu maambil jalan akhirat, nang ngaran jalan akhirat itu syarat pertama malawani keinginan nafsu sorang. Nafsunya handak baleha, handak nyaman, kole, kole, boy, yo. Apalagi dalam ibadah. Contoh orang sembahyang aja tuh. Istiqomah dalam sembahyang. Setiap awal umpama orang ini mengistiqomahkan sembahyang fardu di awal waktu. 40 hari nanti dulu. Awak ada 40 hari nanti, zuhurnya tepat, asarnya tepat, berjamaah pulang. Itu hanya gawian lu di luarnya. Istiqomah lawan waktu, mun handak sampai waktu lapas nang lain. Kada kawa jua, nah itu tah. Kada, tapi mun ilmunya kadada, kada kawa jua. Aku jangan istiqamah masalah sembahyang, tapi fikihnya belum bujur, kamana membujurakan? Wudu, gurunya kadada. Baca Quran, hurufnya belum baburu. Kaya apa nih tah? Terima Tuhan lah. Kada, kenapa jadi kada? Mbah ikam handak tahu ampun ikam tu diterima oleh Tuhan atau kada, takuni guru ikam. Jadi, ikam tu belajar baca Quran lawan guru baca Quran, ujar guru baca Quran, ini masih belum bujur. Selama masih belum bujur, ngarannya kada bujur. Manusia aja nang bisi akal, bisi otak masih mamadahakan balum bujur. Apalagi Allah. Itu Allah aja. Jangan langsung Allah, Allah menerima. Kadang dulu ada ilmu itu kadudukannya lawan Rasulullah. Rasulullah ini manusia. Nah, handak menyatakan ilmunya bujur atau kada lawan si guru dulu. Lawan Tuhan tu urusannya nomor tiga. Contoh, dia nyawa nih, aku Allah jua nang mambari ilmu, baganai dalam kamar. Belajar kada pintar lah baca. Di mana dapat ilmu baca? Ada. Tang di mana dapat ilmu? Ya, aja gawian. Apa aja pengen diberi Tuhan ilmu, kada belajar. Itu tuh. Jadi nang mana nang amal nang seorang kawa. Tapi amal nang kawa ini tiga-tiga ilmunya diimbai ya, dijalanakan katiganya. Istiqomah pulang. Ilmunya diimbayakan bajalan. Amun ikam baisi ilmu, berarti si guru, guru ikam sudah menyatakan, oh, bujur sudah. Apalagi ilmu fikih nang kelihatan luar. Lalu kena istiqomah, sudah bujur, cara bewudunya sesuai si guru, ilmu hatinya pada waktu beribadah, pada waktu bewudu, nang dipakai makam taubat, guru-guru ilmu hati kan mengajari tentang mahandaki di hati itu guru hati pulang. Mahandaki di ingatan, di pikiran, guru tauhid pulang. Tapi nang fondasi banar ilmu fikih. Karena nang ngaran ibadah itu lawan awak, awak umpat ulun gawi. Mun kada bagarak, awak kada baibadah. Kada baibadah ngarannya. Kanapa jadi urat-urat nah itu nah dibari oleh Allah, dibukakan oleh Allah? Kanapa jadi dibuka? Kan kamarian syaratnya apabila seseorang itu manjalanakan ilmu syariat fikihnya lawan ilmunya, baguru sudah, baguru guru pulang menyatakan bujur dari buku itu apa diamalakannya tak ilmu hatinya, belajar lawan ilmu hati ini kaya ini, kenapa ini pandangan hati diamalakan pulang. Imbah itu pulang tauhidnya nang kaya ini, kaya ini, kaya ini, ingatan pulang tak dijalanakan jua pada waktu dalam ibadah. Ibadahnya ini pulang istiqomah, kada nang loncat, kada nang loncat-loncat tak. Hari ini baca Quran, isuk kada, nah itu loncat ngarannya. Hari ini sembahyang sunat, isuk kada. Nah, istiqomah tu rutin, kada taubah-ubah. Waktu kada taubah, rakaat umpama sembahyang waktu kada taubah, rakaat kada taubah. Sambil beribadah ini pulang ilmu katiganya jalan, kada nang sabuting pang. Lalu apa? Lalu dibuka oleh Allah salah satu atau keempatnya. Nah, terbuka, lalu diceritakan Abu Bakar ini mahayakan Siti Aisyah. Kalau Siti Aisyah ini taumpati urang kafir, karena urang kafir Mekah dan Madinah banyak banar jumlahnya, banyak banar kafir, dan mereka ini kada katuju lawan Nabi. Nah, dihayakan oleh Abu Bakar ini karena Aisyah ini anak sidin, gair sidin kalau Aisyah ini terpengaruh lawan urang kafir itu tadi. Dan Abu Bakar ini kada tahu isi hati seseorang, Siti Aisyah. Sekalinya Siti Aisyah ini di dalam hati sidin, sidin ini dibari oleh Allah makom atau kedudukan baqa fil ghaib atau baqa fil baqa. Sebagaimana urang nang baisi makom baqa fil baqa, yaitu Nabiullah Ibrahim. Jadi orang yang diberi oleh Allah makom baqaul baqa, urangnya kada tapi banyak pander, duduk kada mau mencangangi urang, muha kada mau bapaling, walaupun dikiau urang paling sedikit aja menoleh. Bapander inggih pun, inggih pun, inggih pun. Urang tu bapander sidin inggih pun, inggih pun aja. Lembut suara. Nya baqa bil baqa, urang baqa bil baqa ini dalam hatinya nang diitihinya, nang dihadapinya Allah oleh bubuhannya, bukan seorang nang duduk bahadapan ini nang dihormati urang tu, kada. Nang dihormati oleh bubuhan nang baisi makom ini Allah nang mandudukakan seorang di hadapan bubuhannya itu tah. Bubuhannya ini malihat nang siko, buhannya ini manyaksiakan Allah nang gaib tadi. Makanya makom baqa bil ghaib. Dan itu makom itu ada tarus sampai kiamat. Mati seikung ada pulang makom baqa bil baqa. Itu pulang ada jua kemarin makom fana bil fana, yaitu Nabiullah Musa. Nabiullah Musa ini ada urang sidin mancanganginya. Mau hakon aja mancangangi urang. Cuma pada waktu mancangangi itu, nang dicangangi sidin bukan urang nang di hadapan, tapi nang dicangangi sidin oleh mata kepala, hati sidin ini nang pada waktu mata sidin mamandang, nang diingat wan nang timbul di hati sidin, urang nang mandudukakan di hadapan. Nang diitihi sidin ini fana, kada ada. Dan itu tabuka sorang asal tiga ini. Dan urang nang dibari makom atau kidam, atau kadam Orang yang diberi makam fana fil fana atau kadam Musa. Kalau tadi kadam Ibrahim, kalau kadam Musa, orangnya, cirinya, kalau sebelum dapat, sebelum diberi makam fana fil fana, sebelum diberi makam atau kadam Musa, Nabi Musa itu luar biasa. Kaya urang jua bapander, cangang ka muha urang, dikiau urang bapaling dan lain sebagainya. Normal, imbah sudah diberi oleh Allah. Kanapa jadi Allah mambari? Karena sidin maamalakan nang tiga tadi. Lawas masanya sambil bakhalwat. Nah, masuk ka gunung baibadah, katiganya diamalkan sidin. Angkat takbir, makanya urang sembahyang angkat takbir, luarnya nang kaya apa fikih maatur, itu pulang ingatan hati pada waktu takbir apa oleh hati. Itu pulang pada waktu maangkat tangan atau takbir apa ujar ingatan di dalam pikiran, tauhid datang. Lawas masanya. Lalu imbah dibuka oleh Allah, dibari oleh Allah Nabi Musa. Lalu balain sedikit-sedikit. Asalnya bahari dikiau urang tu cangang, wahini menoleh. Dahulu apabila urang bapander, sidin belum tuntung urang bapander, dipatah sidin kan panderan urang. Dirasa-rasa sidin kapanjangan bapander urang tu, dipatah sidin. Umpama panderan urang tu 2 kilan, diulah sidin sakilan. Imbah dibari oleh Allah, dibuka oleh Allah, barakat sidin musyahadah, barakat sidin melatih dan riyadhah dan istiqamah, lalu Allah memberi makam fana fil fana. Lalu urang bapander 2 kilan, dihabisakan sidin, didangarakan sidin panderan urang 2 kilan ni sampai habis. Imbah habis, bagana sidin 5 menit, 5 detik, hanyar mambari jawaban. Tuh, Musa tuh. Kalau Nabi Khalil, kalau Nabi Ibrahim, urang bapander di hadapan sidin atau batakun, makin panjang urang batakun, makin inggih pun, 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 supaya urang tu ampih batakun. Dah sidin, inggih pun, inggih pun, inggih. Batabuka makam nintu. Lembut, lembut Nabiullah Ibrahim. Asalnya gawian anu kula tu. Maulah patung, artinya berotot, seterek, nahap. Batabuka makam nintu, timbul lembut lalu pamander. Nggih. Nggih. Oh, nggih. Tapi mun urang tu bapandernya panjang, tatakunan, ya, dirancaki sidin, inggih pun, inggih pun, inggih pun, inggih pun, inggih pun. Supaya urang tu ampih batakun. Maksudnya apa? Maksudnya sebelum urang bapander tu sidin sudah tahu jawaban. Nah, itu. Nabi Musa kaya itu jua. Urang bapander 2 kilan didangarakan sidin. Padahal sidin biar kada mandangarakan gin. Sudah tahu jawaban. Bah urang bubuhan nang badua ini kan tadi nang pada waktu apapun nang diitih matanya, apapun nang dihadapinya, apapun nang diitih oleh mata kepalanya, oleh hatinya, bukan nang ada di hadapan ini ta. Bukan nang ini nang timbul di hati urang. Karena urang ingatannya lawan Allah, lalu didangarakannya urang bapander, urang batakun, urang apa namanya, seolah-olah dalam hatinya nang bapander ini Allah. Jadi apabila Allah nang bapander, Allah jua nang menjawab. Selain pada Allah, kadada nang kawa bapander, kadada nang kawa menjawab. Siapa nang kawa bapander baju? Siapa nang kawa menjawab? Kadada jua lah, pada Allah jua. Nah, kanapa jadi urang tu pintar kaya itu? Karena urang baikut nang lawan Allah. Ingatan hatinya kaya itu. Selama urang nang bapander ni suhut hati sidin lawan Allah, jawabannya baduku. Sudah ada bae jawabannya. Nang kawa bapander Allah, nang kawa manjawab siapa? Allah. Siapa nang kawa batakun, nang batakun siapa? Allah jua. Nah, manjawab siapa? Nah, amun kita, kita nang bapikir. Kenapa? Sorang pang. Ini Rahman nih, pander. Anu aja. Anu, amunnya masalah nang kaya ini pang, jar Rahman. Anu, kaya apa kira-kira kita menghadapi? Ujar Rahman lawan Amang Haji Asy'ari. Amang Haji Asy'ari ini Rahman, bigiannya ya lah. Pak Haji Asy'ari ini pulang, maitihi ini bigiannya Rahman. Ujar Amang Haji Asy'ari, nang ditakuni Rahman ini aku nang bangaran Haji Asy'ari. Haji Asy'ari. Jadi nang dipandang oleh Amang Haji Asy'ari si Rahman nang babigi ni lah. Lalu Rahman batakun, dua pian bajian. Mendangar, sakit kada kapala pian? Disuruh Rahman bapi, jar Rahman, kaya apa solusinya, Pak Haji? Itu lah. Sedangkan hati pian memandang timbul di dalam ingatan pian nang batakuni si Rahman. Akhirnya pian bapikir. Apabila bapikir, sakit lah. Nah, musti kada dapat jawabannya. Nah, sorang ini lamah. Kalau kaya bubuhannya tadi kan lain, kalau karena sudah kebiasaan maamalakan yang ini tadi, nah, dalam berwudu, dalam sembahyang, dalam apa, dalam duduk berdiri apa, duduk berdiri apa, dan sebagainya. Kalau Allah memberi ada nang makan panah-panah, ada makan bakau-bakau. Contoh pulang Rahman batakun Amang Haji Asy'ari, Amang Haji Asy'ari diberi makan panah bil panah atau makan bakau bil bakau. Jadi Rahman bapander, Amang Haji Asy'ari, ada ulun batakun, ada permasalahan dan solusinya kaya apa? Amang Haji Asy'ari takurihing aja. Kenapa? Karena di dalam hati Amang Haji Asy'ari nang diitihi Amang Haji Asy'ari lain si Rahman. Amang Haji ini sudah dibagi muka makan panah bil panah atau makan bakau bil bakau. Jadinya kada memandang si Rahman ini. Rahman bapander 2 jam. Pandangar Pak Haji, Allah nang mamander. Bapikirlah lagi Pak Haji lah. Ada bapikir lagi. Tuntung bapander, dijawab Amang Haji Asy'ari. Nang kawa manjawabnya siapa pulang? Allah Ta'ala jua. Ada sakit pulang. Coba pian, nah, ini nah, Pak Haji takun masalah. Dan lah aku bapikir, mau aku kawa menjawab. Selama bapikir sakit tuh, bapikir Pak Haji. Uyuh nah. Bapikir kan sorang. Kenapa jadi kurang? Al-Quran tuh menyuruh fas'al ahla dzikri. Batakunlah lawan urang nang ahli atau nang tahu. Nah, kaya itu. Amang Haji nih pada sakit kepala. Sakit kepala, batakun nang ahli. Contoh masalah warisan tadi. Masalah menghitung waris. Ya, Pak Haji, aku sekali bahari kuliah, bahari sekolah belajar aja ilmu faraid. Tapi wahini kada ingat lah. Ya, datangi penghulu lah, nah. Dari amplop, penghulu hitungakan. Ini sepertujuh, seperdelapan, terserah ikam aja penghulu ai, asal aku jangan rugi. Amun aku banyak kunjungannya, kan banyak aku bari. Jangan aja penghulu ini, aku banyak ini, ikam aja. Ada lagi. Sakit kepala. Nah. Kalau kaya bubuhannya ini kan bubuhannya nang jadi itu tak. Jadi ini tabuka-buka kaya itu kenapa? Karena bubuhannya menjalankan di tiga syariatnya jalan, sebagaimana ilmu dijalankan, ilmu hatinya dijalankan, tauhidnya dijalankan, diimbayakan, lalu berjalan ketiga-tiga, ketiga-tiganya berjalan, tarekat ngarannya. Apabila sudah kendaraan berjalan, pasti sampai. Pasti, asal kendaraannya ada, suratnya ada, apa, minyaknya ada, jalannya ada, sampai ya. Biar lambat tapi sampai. Nang kada mau sampai ini kendaraannya kadada, surat-suratnya kadada, surat jalan kadada, jalanannya kada baisi. Jalanannya ya ilmu gurunya. Ikam belajar fikih, ilmu luar, jalannya ilmu guru, nang ilmu guru, guru fikih. Oke. Ilmu hati, guru ilmu hati nang ikam pakai, ilmu jalan nang jalan ilmu hati nang ikam pakai, jalan si guru ilmu hati. Bukan seorang kita ini sekadar, kita ini sebenarnya sekadar umpat wara. Umpat wara gitu. Ilmu berataan ikam tuh. Ilmu guru. Apa aja? Kaya apa aja ikam pintarnya, lawasnya sekolah, tetap apapun yang ikam gawi secara ilmu luar pasti ilmu si guru, ilmu guru luar ikam pakai. Kan jalan luar aja mau memakai jalan urang kalau sudah nah. Kawa lah ikam ulah jalan sorang, mana kawa? Kawa. Itu ngarannya mutaba'atan Nabi zahiran wa batin. Nah, amunnya sorang maulah jalan sorang, berarti kada anu Ahlussunnah wal Jamaah. Nah, makanya disuruh guru belajar, kudu lawan guru, nah, kaya apa? Jadi kaya apa kudu si guru, kaya itu jua sorang kudu sorang. Jadi ilmu luar kudu sorang ini sajalur lawan kudu si guru. Kudu si guru ini sajalur lawan gurunya. Gurunya ini sajalur lawan guru sampai sahabat, sampai melihat Rasulullah. Nah, sajalur ke atas lah. Luarnya tak baca Qurannya pulang. Kada gampang baca. Baca Qurannya gurunya pulang ada. Apabila maumpati bacaan guru, guru ini maumpati bacaan gurunya, guru ini maumpati bacaan guru. Apa-apa lah nah. Jalan nang ada ni pang sudah dipakai. Ikam ulah jalan sorang, tawakan urang. Kanapa ditawakan urang kaya ini? Ini urang bazikir nih. Dipujar urang, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tahu tak? Ujar sorang, la ilaha illallah, la ilaha. Tatawa kada urang? Tawa. Ah, urang maulah jalan sorang. Atau malalai, malalai. Nah, malalai itu artinya maulah jalan sorangan. Nang lain ini urang ada jalannya sudah nah. Ini nya bazikir kaya apa, jadi zikirnya kaya ini, ada gurunya, empat di situ. Sorang pang. Di sini malah ini zikir, di sini malah ini. Lalu urang nang mandangar kan tatawa haja. Artinya kada usah urang pintar, urang nang saparuh pintar, saparuh kada aja gin mandangar. Anu ja, zikir model hanyar bisa tu lah ja. Hah? Ada di jalan. Jadi kita ini barataan maumpati jalur guru, nggak bisa. Ada jalur guru, ada. Bahkan itu maulah ilmu sorangan. Ayo, maulah ilmu sorangan, bawudu, maulah ilmu sorangan. Wudu ka sini, ka sini aja basuh tangan. Basuh muha sapanggal aja, maulah sorang ilmu. Ayo, umpat wudu sampai di dahi aja banyunya lah digusuk. Maulah ilmu sorangan tadi. Nah, ilmu nang bujur nang ini aja nah, basuh muha nang kaya ini, nang kaya ini. Ada ampat mazhab muktabarah. Nah, ampat ini, nah, nang bujur basuhan muha kaya ini, kaya ini, ampat imamnya. Sorang malah ini pada ampat ini, saya aja. Nah, kaya mau sampai lain pada ampun urang. Nah, lalu kisahnya apa? Lalu sakalinya Siti Aisyah ini hatinya sama seperti hatinya Nabiullah Ibrahim. Nabiullah Ibrahim ini hatinya diberi Allah maqam baqa bil baqa. Artinya, hatinya menyaksiakan lawan kekuasaan atau kelakuan Allah. Bah, Rasulullah bahada siang malam kalo dalam Rasulullah. Secara zahir melihat batang-batang tubuh Nabi. Nurul lah. Mata maitihi batang tubuh Nabi, nur, batang tubuh Nabi, nur sebiji. Mata sidin maitihi. Hati sidin ingat lawan Allah. Allah. Nabi Muhammad duduk, ingat sidin, Allah manunjukakan nurnya. Jadi dalam hati sidin ini kadada maitihi Nabi Muhammad. Siti Aisyah. Nah, jadinya mata maitihi nur Nabi, hati ingat lawan Allah nang manggarakan si nur nang di hadapan ta. Kaya itu jua kita. Untuk tuhaan. Karena tuha-tuhaan ini amalan itu apalagi banyaki salah, banyaki salawat. Arti banyaki salawat itu kaya ini, bukannya Al-Quran kada dibaca, baca jua. Yasin, apa, Bara, ya, Rahman, berapa tu baca? Sampai 30 juz surahnya, sama sebagian yang baca. Makanya tu kalau zikir baca jua, berapa aja 1000, sama aja baca. Cuma artinya, mun salawat ini kan kawa aja kada babuku. Duduk tadi banyak-banyak baca, tapi bacanya bujur, Bu. Bujur-bujur. Banyaki mambaca dulu, Allahumma shalli ala Muhammad atau apa kan, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Banyak dulu baca. Imbah sudah kawa banyak membaca. Sudah kawa banyak nah, hari-hari sapa kawa sambil duduk, sambil berdiri, Allahumma shalli ala Muhammad. Bacaan dulu tuh. Tapi Al-Quran dibaca jua, baca Yasin, baca Quran nang daras di rumah, baca jua. Imbah sudah lawas, berapa tahun, sehari berapa baca, nang bahitung tuh. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Bang. Sehari berapa, baca aja dulu, baca aja. Yang sudah lawas kalawasan, belajar pulang, belajar ingatan, ingatannya. Itu hanyar baca, dilatih dulu lawan bacaan, bacaan dulu banyak-banyak, lawas-lawas dulu bacaan. Al-Quran mengajari kaya itu, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Baca dahulu. Allah. Bujurakan dulu bacaannya, hanyar membaca. Imbah sudah membaca, Iqra wa rabbukal akram. Nah, hanyar ayatnya entah. Belajarlah ikam maingat pulang. 3 tahun membaca sehari 1000 nang kada bahitung, atau kada bahitung, kada bahitung lagi apabila baduduk baca Allahumma shalli ala Muhammad, baca tasbihan sambil berapa, sapa kawa membaca, sapa kawa ingat membaca. Itu hanyar membaca. Kena sudah lawas hanyar belajar ingat. Kenapa? Karena apabila urang membaca salawat itu keduanya dapat. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahnya ada, Muhammadnya ada. Allahnya ada, zikir belaka. Muhammadnya salam belaka. Nah, arti salawat itu apa? Allah memberikan, Allah mengucapkan kesejahteraan dan keselamatan lawan Rasulullah. Rasulullah itu ngarannya salam. Nah, ngaran salawat itu Allahnya ada, Muhammadnya ada. Ada sebutin aja. Alai karena Muhammad, Muhammad, Muhammad. Terus ketinggalan Allahnya kan. Tawa sudah terbiasa membaca salawat dan sebagainya, hanyar ingatan lah. Ingatan, karena setiap baca salawat itu ada Allah, ada Muhammad. Kalau takana kalimat Allah, wajar aja dulu sehari 5000, sehari 1000, Allahumma shalli ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli. Berapa tahun dulu baca, baca. Melatih muntung dulu, membiasakan kena, pas sudah terbiasa membaca, hanyar belajar sambil ingat. Sudah terbiasa, jadi apabila muntung mengucap Allah, hati ingat lawan Allah. Pada waktu surang membaca Allahumma, Allah mendudukakan suara nang diingat gawian Allah mendudukakan suara. Ya Allah itu mun ingatan badiri. Berarti ingatannya pada waktu Allahumma sholli Allah, pada waktu Allah itu, pada waktu kita badiri membaca, ingatan hati, gawian Allah mandiriakan kita. Itu bilang Allahumma sholli ala sejahteraan ala Muhammad, kepada nur, kepada nurnya. Nurnya mana? Ya sorang. Muhammad itu hanya nur, nurnya. Kalau nang di Madinah itu sayyidul wujud. Patuanan nang awal-awal ada di sana. Secara ruhnya panuhanya. Secara jasadnya paanumnya Nabi nang ka-25. Tapi secara ruhnya panuhanya. Sebelum ada alam semesta, sidin sudah diulah oleh Allah. Nah, panuhanya apa? Ini kita baca salawat itu bukan lawan Nabi. Rasanya jadi seorang jua. Rasulullah itu didoakan kada sebilangan manusia bahina, saitu jua martabat Nabi naik darajat. Sebilangan mata urang bakijip, saitu jua martabat Nabi naik. Nang Kristen kah, nang Islam kah, bakijip, nang kijip, saitu jua naik terus maqam nah. Arti maqam Nabi itu tahu lah. Urang kafir, urang Islam. Kalau bakijip, nang bakijip ini siapa? Nah, nah. Kalau Rasulullah itu sudah derajatnya setiap menit, setiap detik, setiap jantung urang bergerak, setiap hinak manusia itu naik tarus, arti naik tarus ini menyebar tarus. Sorang ini nang kaya apa? Nah, sorangan ini nang kaya apa supaya nang kaya itu? Nah, aja, kalau sidin itu martabat sidin tinggi, naik tarus. Sorang ini nang kaya apa supaya ada jua jamak-jamaknya nang kaya si, jamaknya kaya si, kaya sidin jamaknya itu takumpul nih barang, di mana takumpul nih barang. Tajamak jua, hanya bahasa orang bahari jamak Jibril. Dijamaknya di mana barang tajamaknya sorang? Membaca Quran gawian Nabi, Allah. Nah, ya jua tuh. Yang sunat gawian Nabi, bajikir gawian Nabi. Nah, apabila sudah kebiasaan membaca salawat sudah sehari berapa, sehari berapa, sehari berapa, kali berapa tahun, hanya belajar sambil mengingat tak. Bajikir gawian Nabi. Nah, bajikir. Jikir luarnya ini sesuai si guru-guru, guru-guru nang malajari huruf. Nah, itu pulang. Karena kebiasaan membaca salawat itu sudah. Lalu handak membaca jikir, kan jikir itu gawian Nabi. Sebelum bajikir, sama nang kaya salawat tadi. Ingatakan dulu Allahnya. Allahnya ingat, nurnya ingat, hanya syariatnya ingat. Syariatnya jikir, nah, ya, nang mana? Yaitu membaca jikir. Nang membaca jikir itu syariatnya. Tauhidnya, handak bajikir ingat lawan Allah. Ilmu hatinya, sebelum membaca jikir, imbah ingat lawan Allah, lalu handak membaca jikir, nang diingat dalam hati, nurnya dahulu. Imbah sudah nurnya diingat, hanya syariatnya hanya la ilaha illallah, syariatnya kan. Ada ngaran kali ha, huruf sudah. Jadi kenapa jadi baca salawat? Lawas dulu kan, Pak. Allahumma shalli ala, shallallahu ala Muhammad, shallallahu ala, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala. Karena sudah nah, Beberapa tahun, beberapa tahun sudah belajar ya. Sambil maingatan, sambil maingatakan. Bila Allah kalimatnya, Allahumma. Kata untuk Allahumma kan mangiau tuh Tuhan atau maingat tuh Tuhan. Untung kata ingatan jar mana Tuhannya pada waktu sedang membaca mana. Mendoakan seorang membaca anak berdoa. Berarti gawian Tuhan membantu seorang yaitu pada waktu berdoa. Gawian Tuhan mendoakan seorang di Allahumma pada waktu baca Allahumma sebelum itu berarti nang dinyatakan Allah ini mendoakan seorang. Karena berdiri ingat pada waktu membaca Allahumma kata untuk Allah. Nah, itu menjadi pikiran kan wajib ingat kan Allah. Untung sudah ingat nah, Allahumma kan untung. Menjadi pikiran tuh nah. Jadi pada waktu membaca tadi ada nanti ingat Allah. Allah pada waktu itu ya Pak membantu seorang tadi. Nah, Sholli ala Muhammad lah. Allahnya sudah, Muhammadnya, nurnya, nurnya pulang diingat, nurnya namanya, yaitu soalnya membaca. Bang, ruh kita dari mana baca? Ruh kita dari mana baca? Ruh kita ini dari mana? Roh kita dari mana baca? Itu jasad aja. Kalau roh, Pak, abal arwah Rasulullah. Kalau Rasulullah Sayyidul Wujud, abahnya seluruh arwah. Tauhidnya pulang di situ karena Allah bersifat maha, ma'ani, kodrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Tujuh sifat ma'ani itu berataan masuk ke dalam sifat roh. Roh mata, roh talinga mendengar, roh muntung berkata-kata, roh hayun, yaitu roh mana? Hayat. Kodrat, ada kuasa, ada tangan, iradat, ada batis, ada kuasa gerak. Tangan dan batis ini bergerak karena roh bergerak, itu ada roh di situ. Roh kada ada di tangan, di batis bergerak. Enggak, ada bergerak. Itu sifat maha, ini berarti roh itu kan maknawinya kan dibaca lagi. Apabila ma'ani pasti kada jauh dari maknawi. Apabila mendengar si nurnya, si rohnya mendengar, berarti Allah sami'un. Si roh sama, si nur sama sifatnya mendengar. Maknawiyahnya sami'un. Allah maha mendengar. Arti Allah maha mendengarnya apa? Allah membantu mendengar. Kalau sama sekadar mendengar. Kalau sami'un membantu mendengar. Berarti apabila membantu mendengar, berarti ada nang mendengar. Kada mau Allah bersifat maknawiyah membantu mendengar, sedangkan nang mendengar kada ada, kada terpakai. Lawas sawat sehari berapa sekawat nang kada berhitung. Lalu jika sudah lawas hanya belajar ingat. Jadi kan dengan selawat itu kan duanya Allah, Allah lawan Rasul, lawan Rasulnya. Jadi ya Allah ingat lawan Allah, Muhammad ingat lawan Nur. duduk kah, matan badiri kah. Lalu ingat tarus. Membaca salawat badiri. Nah, tapi melatih membaca ini dahulu. Melatih membaca ini nah. Sehari berapa baca? Kali berapa tahun? Ada nang sehari baca jadi nang sudah kali tadi. Sehari berapa kali berapa tahun ini hanya membaca, melatih untuk membaca. Apabila sudah lawas kan hanya belajar maingat. Maingat. Pertama baca aja Allahumma sholli ala, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad, Allah. Karena yang dimaksud dengan membaca salawat itu adalah ingat. Ingat dibawa mati. Nah, kalimatnya asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Rasulullah. Tanpa disengaja mati membawa dua kalimat syahadat. Itu kan senang banget. Antum baca salawat, lawas belum baca. Nah, ini sudah lawas kali berapa, kali berapa, hanya karena belajar. Nah, ingat. Kalau sudah kebiasaan membaca lagi sebelumnya membaca sambil berduduk, ada nang membaca sambil berdiri, ada nang membaca sambil berangkat, ada nang membaca sambil makan, ada nang membaca sambil memasak dan lain sebagainya. Kan saya baca dulu apa aja. Kali berapa tahun kan? Imbah sudah berapa tahun hanya belajar maingat. Lalu tunggal putingan pulang. Allah. Langkah sedikit tanah. Asalnya Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli, duduk berdiri berapa apa nih? Awas sudah. Itu hanya sambil belajar ingat, berduduk, berdiri, baca salawat. Nah, pada waktu berdiri ingat lawan Allah mendiriakan, pada waktu duduk ingat lawan Allah mendudukakan. Sampai dengan lalu ujung-ujungnya, ujung-ujungnya kaya baca Quran gawian Nabi, bazikir gawian Nabi, membaca istighfar gawian Nabi, gawian nang baik-baik gawian Nabi. Gara-gara membaca salawat dirancaki. Nang salawat nang handap kada bahitung. Mun bahitung tu pamalar ngarannya. Baca nah 10 be, 10 dihitung. 10 dihitung jua. Nah, urang pun dihitung 10.000. Nah, 10.000. Mun habis katikan 10.000. Mana bakas tu ya katik picik behimat nah, baputar. Anu jar, anu kakang jar. Kakang picik, picik, picik berandam. Picik berandam ngarannya. Lalu sambil berdiri, sambil berduduk, kena akhirnya ingat lawan Allah, ingat lawan nur. Nah, sebelumnya waktu membaca ada sambil berdiri, sambil berduduk, sambil berdiri, sambil berduduk, sambil berapa, sambil berkendaraan. Atau kalau kada bahitung. Awas, nang kaya itu gawian lah, sambil bagawi sambil apa. Lalu kena sudah lawas kalawasan harus lah sambil lawan ingatan. Nah, lalu kena sambil berduduk, nang kebiasaan dahulu membaca sambil berduduk, sambil berduduk ingat pulang, awak ingat lawan Allah, lawan nurnya sambil berduduk. Sebelumnya pulang membaca salawat nang handapnya sambil berdiri. Sambil ingat, sambil berdiri kawa ingat lawan Allah, lawan nur. Kandaraan pulang. Sambil bakandaraan, sambil dahulu asal baca aja, baca sambil membaca. Lawas kan akhirnya sambil bakandaraan, sambil baca salawat, sambil bakandaraan ingat lawan Allah, ingat lawan nur. dikatakan baqa bil baqa, fana bil fana, ya itu jua. Lalu pulang ada ampat kadam. Kadam itu ada tumit atau telapak bal, tumit atau ada kadam itu tumit atau imam. Imamnya para tauhid nang diberi oleh Allah maqam, kadamnya ada ampat aja. Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Muhammad, Nabi Isa. Cuma bubuhan nang dapat ini mengimbayakan tiga ilmu nang ada. Fikihnya jalan, kaya wudu tuh fikihnya, ilmu hatinya pada waktu wudu, itu pulang pada waktu wudu angkat tangan, pikiran jalan. Nah, jadi satu gawi seluruh ilmu jalan. Ini nang diberi Tuhan nang baqa bil baqa, fana bil fana, dan lain sebagainya. Nabi Isa sebelum diberi oleh Allah, dibukakan oleh Allah makam sidin nih, makam hudur, makam, kalau Rasulullah makam syuhud atau makam hudur. Kalau Nabi Isa termasuk kadam jua, bukan kidam, kadam. Kadam banyak, umpatan. Nabi Musa ini, Nabi Isa ini, kalau Nabi Ibrahim tadi diberi oleh Allah kadam jadi imam inya di bidang baqa bil baqa. Jadi maqam baqa bil baqa imamnya Nabiullah Ibrahim. Kurang tahu. Kurang menjalankan nang tiga lah. Fikihnya sesuai dengan guru lah. Diamalakan ilmu nang dari guru nih. Dan guru pulang menyatakan bujur ilmu salah. Gawi lawas. Ilmu hatinya jalan, ilmu tauhidnya jalan, diamalkan ketiga ini. Diamalkan sampai istiqomah. Tauhidnya jalan sampai duduk. Kada usah itu masa dalam ibadah, nah, guring aja banji. Oh, ada guring di banji lah. Kalau apa namanya? Dalam wudu, kita kan wudu basuh-basuh aja. Sesuai sabuting ilmu aja, fikih wara, basuh lewat. Itu kan asal basuh aja, kada ada jua ingat kaya apa guru semalam tuh membasuh tangan kaya apa. Kada maitihi jua. Lalu apa yang terjadi? Orang yang diberi maqam baqa bil baqa, sahabatnya Nabiullah Ibrahim. Kalimantan ni batiga masanya. Nang urang nang batiga ini, inya maamalakan tiga ilmu ini tadi. Kan kaya ini syaratnya. Urang nang bajalan, urang nang menuju akhirat, atau urang nang berkehendak kepada akhirat, ilmunya harus ada, ilmu fikih, ilmu hati, ilmu tahu, dan katiga-tiganya dijalanakan baimbai. Apabila katiganya dijalanakan baimbai sampai masa nang lawas, kada sehari dua. Lalu kan ada yang diberi makam fana bil fana, baqa bil baqa, baqa bil ghaib, makam hudur, makam syuhud. Jadi bubuhannya nang batiga nang di Kalimantan tuh, karena inya maamalkan nang itu deh, maimbaiakan nang ilmu nang ada tuh, lawas masanya, lawas masanya. Lalu tanda inya lah, tanda inya itu Nabiullah Ibrahim nang mandapat. Tiga nanti Kalimantan, Kalsel. Nabiullah Ibrahim. Nabi Nabiullah Musa ini anu makomnya fana fil fana. Maamalakan nanti ilmu dua sama aja, tiga ilmu, syariatnya jalan, fikihnya jalan, ilmu hatinya jalan, tauhidnya jalan. Dalam ibadah barang, dalam ibadah tapi istiqomah. Setiap kali dalam ibadah dari berwudu ingat ketiganya, ilmu nang di luar sesuai dengan ilmu si guru. Guru menyatakan bujur kada manakor berarti bu. Amun suarakan ke guru di luar fikih ini kada ke guru sabuting sudah kada bu. Lalu rusak kulit tu sudah. Ibarat buah mangga kan, hampalam kulitnya rusak sudah. Yang kebelah kada bujur rusak bisa. Itu aja. Mau kada bujur, oh, rusak. Amun bujur pasti kada rusak. Amun bujur kada rusak. Amun rusak berarti kada bujur. Lalu urang nang dibari makom Nabiullah Musa kada dari nang makom Musa nih kada dari Kalimantan, Jawa aja nang ada. Makom fana fil fana. Maamalakan nang tiga ilmu tadi jua, fikihnya jalan dalam ibadah. Dan ibadah ini kan dari berwudu ibadah maksudnya. Kada usah nang di luar ibadah. Di luar ibadah ini kan nang di luar sembahyang, butuh berdiri di luar sembahyang lah. Nang ngaran ibadah tuh urang ajan nang berwudu, nang berwudu ini kan termasuk ibadah sudah, berwudu nang sembah. Nah, fikihnya sebagaimana ilmu hatinya pulang kaya apa pada waktu berwudu itu pulang ingatan hatinya, ingatan pikirannya pada waktu maambil banyu, handak banyu, manggarakkan tangan, ada ingatan ini pulang. Anu, tiga sekali dimainakan mata tuh nah. Mun kita mata luar aja tapajam aja lah. Nah, mata luar aja tapajam aja lah. Kalah kan lawan mata luar aja kalah sudah kita nah. Apalagi mata nang di sini, apalagi mata di sini. Di sini. Ada pulang kadang karena inya manggawi tiga ilmu, nah ini kita baca nah. Ini tebal. Sabulan sudah. Ini berapa baris ini aja. Ilmu aja bubuhannya. Nah, nang apa? Mbah. Tapi jua nang mandangar ni antara paham atau kada. Banyak kada pahamnya jua, Pak. Apa yang pandirakan aja. Tapi jangan menyangka-nyangkakan dipandirakan kawan sombong, kawan guring. Ya. Kalau makom fana fil fana itu kadamnya Musa itu di Jawa nang banyak. Jawa. Kalimantan, baqa fil baqa, ketiga. Kan ciri-cirinya sudah dipadahkan kamarian. Nabi nang kadam Musa ciri-cirinya ada jua nih. Atau pulang kadam gara-gara maamalakan nang tiga, lalu Allah memberi kadam Isa. Ada jua kadam Isa. Nah, kadam itu empat. Isa, Nabi Muhammad, kadam Musa, kadam Ibrahim. Nah, itu bagian. Nah, kadam itu, kadam empat itu di dalam kitab, itu di dalam kitab Salawat Nasisiyah. Baca pian kita dalam kitab Nasisiyah tuh tamat pang sudah. Nah, intisarinya, saapa urang tu kawa memandang lawan Nabi, seitu jua inya dapat. Ini kadam itu di dalam Salawat Nasisiyah. Apa? Abdussalam Al-Masisi. Abdussalam Al-Masisi ini perguruan dari Abu Hasan Asy-Syadzili. Ada pulang kadamnya bagian itu, kadam Isa. Keterangannya itu di dalam kitab Nasisi, Nasisiyah jua. Apabila urang tu mengamalkan nang tiga ilmu tadi dalam ibadah barat, dari berwudu sampai sembah, Dari sembahyang sampai berdoa. Di situ parangan tapakai nang tiga kayak itu tadi. Amun kita muadzin tapakai pada waktu ajan, tapakai. Kan kita gawian muadzin. Jadi maamalakan pada waktu ajan harus tapakai nang tiga. Nang luarnya apa? Cara ajan lah. Maamalakan nih, pian jadi muadzin, handak maamalakan ilmu nang tiga. Ilmu luarnya dari nang tiga, pian jadi muadzin. Maamalakannya kayak apa? Satu, belajar ajan. Belajar dulu, mana gurunya? Apabila jar gurunya bujur, berarti bujur luar sudah. Gurunya kada menagur huruf-hurufnya, berarti bujur sudah. Sabuting dahulu bu, dua lagi bal. Nah, contoh, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Biar kada menagur. Atau jar pian umpati aku. Jadi pian, jar pian urangnya kada kawa umpati aku, tapi aku dangar bacanya bujur ha. Ya, kada pian tagur jua. Kada sakit talinga mendangar. Ya, jangan kena sakit, aduh, jangan bercita. Mengukurkan tahi talinga. Awan niga, kan luarnya balum bu. Nah, kada bakaramat nasinya. Ada urang bahari, kenapa jar tukang ajan nanti bakaramat, mun urang katiganya jalan. Nya apabila bujur, karamat. Ya, udah kada bujur, parmi. Ini kisah. Bujur sudah aja dah. Itu hatinya pulang. Ikam belajar lawan guru ilmu hati. Kayak apa posisi hati pada waktu a. Jalan gurunya pulang. Dada parai dah. Padahal aja. Nah, jadi parai seorang juga boleh. Banyak kayak guru-guru tangi nah di mana kah? Pengumuman, pengumuman. Apa aja? Ada tukang lupa Google. Kalau ini kan I apa, IT Gemini kan? Nah, IT Gemini, tinggal bepander aja. Apa dicari? Guru hati itu. Ya, kami siap membantu. Kawan mijannya, mijan tahu mana kayak itu. Betul bilang tauhidnya, bilang guru tauhid mah kayak apa waktu aja. Nah. Waktu aja. Guru tauhid nama itu. Mana sukakan? Tiga letak, tiga ilmu, tiga rak. Yang hanya baju itu tiga ilmu, tiga baju. Baju luar, baju dalam, baju lapisan lo. Tauhidnya pulang. Pada waktu berdiri, guru tauhid. Yang cemburu, yang berdiri, berat. Tuhan Allah, dalam arti yang mendiriakan, membantu berdiri. Lalu imbah sudah ingat, berdiri nenek, bantuan orang hanya Allahu Akbar, Allahu Akbar, hanya manyambat, malihat dulu, hanya malihat itu bukan lawan mata kepala, tapi lawan pikir, lawan usaha. Ingat, nang kawa baisi kawa cuma seikung. Baisi kawa, kawa badiri, kawa mandiri ya. Nah, pian aja hatan duduk kawa badiri baju. Anggap berdiri, mata pian lihat tidak pian berdiri. Mata pian tak melihat telah. Nah, dalam hati pian sebagai tauhid apa? Alhamdulillah lah. Nah, imbah sudah hati pian ini hanya a, hanya menyambat lah sini. Hanya Allahu Akbar. Nah, berarti melihat sudah. Kan Tuhan itu gaib. Nang bubuhan nang pintar-pintar, nang bungul pintar kan tidak kawa masuk mah kayaknya. Apa aja? Ada pahamnya. Baginya buntu. Apa itu ya? Hah? Antum buntu. Mbah sudah melihat nah, lawan hati, ingat lawan hati, nah, hati, ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ya, nyambat. Ulun melihat dulu lawan pian, hanya mangiau. Hanya mangiau. Atau hanya maca sari. Ngaji gitu. Ayolah. Berarti pinandu dulu melihat pulang, mbah sudah melihat, kiau aja pian. Sama aja tadi, melihat dulu nah. Ini kan mengucapkan Allahu Akbar. Allah kan ya, yang disambatin Allah. Nah, itu jua sembahyang, nang kaya itu jua bawudu, nang basuh tangan. Dalam pikiran dah. Nah, lalu kada mau hancur, awak kada hancur, tak, dalamnya kada hancur, hatinya kada hancur, awak mabuk, utuh. Bujur berataan, apabila bujur kada, apabila bujur kada salah. Sampai ke otak-otak kada hancur nanti. Otak lo isinya itu aja nah. Kadada alam semesta. Badiri, baduduk, berapa sambil bawudu, sambil hajat, sambil berapa nonton TV, ingatan Allah. Siapa namanya makan Tuhan ini? Oke. Itu aja. Sampai ke orang apa? Organ-organ tubuh nih, organ-organ dalam nih utuh berataan. Pada otomatis, kadada sabuting tu, kada nang latuk. Yang hatinya lagi hidup, Bu. Mana bujur, mana diamalakan. Itu rahasia orang-orang nang mati, nang kada hancur. Ada nang hilang. Aku nang kaya itu jua kena aja. Nang kaya itu nyawa muha. Belajar jua bajam, coba anu jua bajam. Ya aja lah, aku mau bicara apa bajam nah. Nabi Isa lah kadangnya. Ya masih ya Allah segala min usyaqatil asrar wa falaqatil anwar fi taqatil haqaiq wa tanasirat qulub adam ba'dil khalaik. Walau qada arati qawma lam yudrik min ashabi Allah wa barayatu malakut bi jalil jamal mulkan wahid li barutil dan wa mutarabitan wa syamil wa bimanut bin basita pelada wa kama kila mausud salatan taliqu bika min jailika mana wa min masyidati min tulanika yajibu kalam sun al qaim laka baina yadika. Siapa mambaca itu malam dan tiga kali subuh, tiga kali maghrib, maka dibukakan orang itu akan nur Nabi. Dan orang itu menjadi mabuk lawan nur Nabi. Dan wa hijabukal a'zamu, dan hijab Tuhan yang paling besar pun tabuka. Dan mausutu, dan seluruh alam, empat alam tabuka, alam nasut, alam mausut, alam jabarut, alam malakut tabuka. Salawat itu tak? Salawat. Lalu di dalam itu pun dikatakan ada kadamnya Nabi Isa. Nabi Isa ini itu jua nang tiga ini jua diamalkan. Mun kehidupan hari-hari ini wajar aja. Takana kada berduit, takana berduit, takana kada, takana sial, takana apa, wajar aja. Itu hukum dunia. Dunia. Nah, ngaran dunia ini berubah, Bu. Hari ini di bawah, esok di atas, esok di tengah, esok tagapit saja. Dunia Allah berubah. Nah, kada berubah lagi, dua aja. Dalam kubur, alam, lawan di alam akhir. Kada berubah lagi. Mun di dunia ini berubah. Masalah kehidupan ini. Nabi Isa, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, itu jua. Karena inya maamalakan nang tiga lainnya. Luarnya, hatinya, pikirannya. Lalu dibukakan makam gaib bil ghaib, gaib bil ghaib sama pokok. Fana bil baqa. Kalau Musa fana bil fana, kalau Ibrahim baqa bil baqa, kalau Isa fana bil baqa. Jadi apapun yang dilihat sidin oleh mata kepala di hati sidin lain yang diitih. Imbah sudah dibuka oleh Allah, sidin mengkaita. Nah, lalu banyak maasingkan di Nabi Isa ini. Kalau sebelumnya sidin ini kada maasingkan. Kada maasingkan diri lagi belum terbuka yang tetap. Ya, pada waktu sambil manggawi ini itu, makanya manusia biasa. Sabulan, 2 bulan sakali mambawa kayu bakar, bawa ka pasar. Bawa ka pasar, jual, nukar gandum, nukar apa. Bawa pulang ka hutan, atas gunung. Atas gunung itu sidin baduaan lagi dua kuitan. Itu Siti Maryam beribadah. Dua aja kata sih. Nabi Ibrahim sugih jua. Nabi Musa sugih jua. Nabi Isa sugih jua. Mana Nabi Isa, Nabi Musa? Itu lah. Lagi belum dibuka makamnya itu, sidin apa aja tamu, ka mana aja disaru urang hakun, urang baelang ke rumah, terima tarus. Disaru urang, dikiau urang ke rumah urang, hakun tarus. Urang ke rumah baelang, jam berapa aja, hakun tarus. Nabi Isa, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, baik jua. Tapi imbah sudah tabuka makam masing-masing, taubah masing-masing. Kalau Nabi Ibrahim tadi imbah tabuka, lo orangnya rancang lagi, tunduk kayak ini. Nggih, pun, nggih, pun, nggih, pun. Kalau Nabi Musa cangang, setumat. Tapi itu kan cangang lagi, cangang lagi. Kenapa jadi dapatnya tiga itu digawi? Gawinya ibarat mangga, kulit mangganya bujur dahulu, imbah kulit bujur, daging bujur. Apabila kulit bagus, daging kada buruk. Apabila daging kada buruk, biji ini kaulah bibit. Amun kulitnya rusak sedikit, daging rusak jua. Apabila rusak, buahnya itu buruk, baulah kada baulah di, nah, tetap. Baru tabuka jua. Asalnya sidin ni hakun. Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Isa, hakun, barataan hakun. Apa aja hakun. Baru tabuka. Imbah sudah tabuka, ya mau lagi sih. Dulu Nabi Ibrahim lagi belum tabuka, maulah patung aja masih. Pesanan-pesanan raja-raja itu ada patung emas, ada patung perunggu, ada patung kayu, ulah tarus. Sambil surang ini beribadah lawan Allah, sambil maulah patung. Gawian pang. Gawi sama nang kaya ikam. Gawian banyak dalam gereja. Gawian dalam gereja. Umpama jadi tukang. Mbah tukang, gawiakan jua nang itu. Kan kada kalawasan jua kalau itu. Nah. Nabi Ibrahim pang maulah Tuhan. Tuhan ulah saja, bayar kada kawa. Apa tuh? Hah? Imbah sudah dapat nang itu, ada lagi dia. Bisa, inggih pun, inggih. Nabi Isa, Nabi Musa asalnya jalan, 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 jalan berdakwah. Sambil berdakwah pulang mukjizat ada. Nabi Ibrahim kayak itu pulang sambil berdakwah, sambil apa, sambil mukjizat ada. Jalan jua. Tapi pas sudah jadi jua Nabi Musa ni ampih jalan. Duduk aja lagi nah. Duduk aja. Ke rumah urang dikiau hakun aja, cuma tapi kuncangan urang lagi. Urang ke rumah sidin, sidin terima sidin, tapi kada kuncangannya. Sekilas sidin cangannya ada. Datang sekali. Urang bapander tontongan sidin, bapander urang sejam, kada harapan sidin sejam. Kalau sebelumnya, sebelum tabuka, urang bapander di asal 10 menit tabang sidin sudah. Pas sudah tabuka, kada tabang sidin. Pandangan hati sidin sudah bala. Kalau dahulu kan sidin memandang manusia nang bapan dan nang memandangan manusia. Kalau sudah tabuka, sidin memandang nang bapander naik alam Allah, nang mandangarnya sama Allah. Berubah. Kalau Nabi Isa itu juga sama. Nabi Isa itu duit banar jua dahulu. Wah, karamat baisi macam-macam. Urang mati hidup, urang garing sakali sambur, sembuh. Penyakit mata apa, ka beras, ka putung, ka apa, ka wabah. Kalau itu bisa, bisa. Karusan, sampai di jalan ada anggur, anggur ni di tanah, anu, tanah mubah. Lain tanah ampun urang. Tanah mubah ni tanah negara. Negara. Ada tu nang kada dikelola, ada anu anggur, anggur liar, parak sidin. Itu. Jadi minuman sejuk atau minum mabuk amar, bari japai sidin itu berubah menjadi sirup. Jadi Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Muhammad, Nabi Isa di zamannya masing-masing ini bubuhannya ini jadi rujukan. Oh, rujukan lah. Sakit nanti rujuk tu pang nah. Dirujuk ja, rujukan tu rujuk. Pas itu ja merujuk ja, kan sakit banar. Duit Nabi Musa, Nabi pernah bubuhan Nabi duit. Kalau Nabi Isa, imbah tabuka makom fana fil baqa sidin. Ampih, ampih, bisa. Orang datang masalah penyakit, ampih sidin buka. Jadi sidin ini mencari kayu di hutan, dapat kayu di hutan, jual ke pasar. Bawa dua gandum naik pulang, menjual ke malam supaya orang jangan malihat. Ya, kenapa bila melihat orang kada kawa lagi tanaik ke atas pun. Oh, nyipak botol. Kenapa nyipak botol? Kadang orang. Nabi Isa tu kan, Nabi Isa tu sebelumnya serba mau, imbah sudah tabuka kada mau lah. Lagi, makanya orang tu berhadapan dengan langsung buka. Disuruh orang ke rumah orang, orang ke rumah sidin itu kada hakun. Orang ke rumah sidin tu kada hakun sidin. Apalagi sidin disuruh ke rumah orang, makinnya kada hakun. Kaya apa haja nih, anggap urutan, Pak Haji urutakannya di rumah, coba mendatangi ke rumah. Kada hakun pian datangi. Obama pulang datangi ke rumah pian, bukah pian. Kada hakun jua, mun gawi nang itu kada hakun itu Nabi Isa, terus buka-buka. Makanya Nabi Isa nih, rumah sidin paling sugih. Di mana langit, saluas langit, saitu jua atapnya. Saluas bumi, itu jua lantainya. Nabi Isa tu ibarat handak guring, guring sidin. Habis kisah. Tapi awas, apabila sidin guring di mana pun, pernah terjadi di zaman itu, di zaman Bani Israel. Pokoknya Nabi Isa ini hantar kaujuhan di mana. Nabi Isa ini urang Panjalan. Nabi Isa ini Panjalan. Kalau Nabi Musa bajalan untuk berdakwah, Nabi Isa ini katuju bajalan. Bajalan ini ya kita baujul lah kemana-mana. Kalau suatu hari kauyuhan jadi guring, teguring di pasar sambil di warung tu nah. Pokoknya kada tahan lagi mata. Ngantuk di warung urang. Kada makan di warung, kada sidin. Beduduk, teguring. Mana buhan nabi-nabi ini kada makan di warung. Ada. Makan di warung jua nukar, bawa bulik atau di warung, tapi masuk ke dalam sedikit. Supaya jangan kelihatan urang. Banyak kan kena yang menjadi hatib ngalih. Ini kemarin di warung cokong-cokong, ya nang kaini ha pulang nah di warung duduk nah, nah kalintuhut. Nah, berarti si kaini di warung. Hari Jumat, hari Jumat tamu apa mimbar apa, apa mimbar lah. Tongkat mimbar dihantak. Ittaqullah. Ini kaini nah kupiah. Ada adil lah no. Urung ah jadinya. Teguring lagi, tersandar sidin aku. Kanapa handak malam magrib dah? Karena syariatnya kada sama syariat kita. Apalagi Islam ini kan syariatnya syariat sidin jua, syariat dari Allah. Syariat Nabi Isa ini lain syariat Kristen tu lain. Kristen tu ulah pendeta, pendeta anak buah dari Nabi Isa. Anak buah, lain anak buah, kalau nang anak buah Isa ini masih normal. Dua periode dari umat, dari sahabat Isa, dua periode pendeta, periode ketiga ini nang kecil, nang mau berubah apa? Periode ketiga. Guring Nabi Musa ni karena handak magrib, urang handak menutup toko. Paksa manggarak mau, manggarak i. Maksudnya beli urang kan guring. Kanyamanan gua. Nya bubuhan nang kaya itu, nang kaya itu. Ada nang kaya itu pang. Amun kita Seorang nabi, rasul, nah, mau kisah ini berjalan. Kayak itulah. Kisah agak gunanya. Itu kita jadi ulama sedikit, surban di bahu, bolang di kepala, sudah nang kayak ini muha. Berjalan kayak kengkong. Anak berlaku-laku tuh di jalan, kira tuh baik, selain kayak kengkong. Oh, ini nah. Penggang. Kira tadi baik dah lah. Bila belalain sekalinya ketahuan sama le. Nah, ini Pak Haji nih kopiah biasa, tunduk-tunduk berjalan. Ini sebenarnya. Nah, sebang pasti jalannya kok. Kalau aja, belain lah. Nabi Isa keliuran nih. Nabi Isa, Nabi dan Rasul keliuran dulu nah. Tanganga. Ada kita tuh, cakap kita lah. Ada orang salaman, tujul kamu tangannya. Kada mencium, tujul tangan dulu kamu orang, cium orang. Ah, tadi liur ada urusan mana. Ini buhan apa itu, saya itu aja. Pian ingatlah arwah Guru Saman Mulia. Padahal orang alim banar lah, kopiah kopiah jamak. Nah, baju-baju kos 55, tapi ada orang datang, ada HP buhan siapa datang bela. Bela sini sedikit. Sini saruan lah, saruan di rumah orang. Ada nang buhan HP begamis surban macam-macam bola tadi lah. Jadi kan takanan luar biasa. Tapi anu apa nih? Oke, jangan. Saruannya duduk di muha lawang, tadudi. Tadudi datang muha lawangnya. Tasarah sidin batingkah. Nah, di situ. Kayak ini duduk. Di sini kada ada yang becek di dalam duduk. Kayak orang cangang. Kesambung. Kesambung. Nah, orang menuku. Orang menuku ini dihormati. Ada seorang kada, oh, masih lah. Lupa. Supaya kena ompong orang datang mencium. Lawan amplopnya pulang, lawan zakatnya, lawan sadakahnya pulang. Anak. Di sini kada, nah, malah tadi malah. Kopiah jangan, baju kaos. Jangan, ada nang pinandu. Itu sama gitu ya. Jadi orang mitihi nih, buat orang. Bersama mulia, enggak. Bila ada nang pina maitihi, kaiman, ini sih kelakuan banar. Nah, jadi biasa nang kaliuban. Nanti guys, bagus itu wah. Aja jadi itu bubuhan. Jadi bubuhan. Alah, ini ya. Pina marikat tu ja. Dan segitu ai. Nabi Isa itu juga. Nabi Isa itu masih bui manyamanan bui berjalan. Tuh, dibangunakan orang. Setahunan toko itu bangkrut. Tajual tokonya. Gara-gara menggarak Nabi Isa. Tajual toko. Dulu di sini siapa ya? Jualan apa itu? Pokoknya sini kita boleh. Soalnya jualan kitarannya aja, kita jualan. Jangan digara-gara. Kalau perlu bernyamuk tambahi. Saya juga konso. Mana bisa tuh? Hampir Nabi Isa ini mengeluarkan kesaktian. Belum ada main duit karena Allah tuh. Nabi Isa nya orang ini orang mati bangun, apa bangun, jadi duit kira begitu. Orang garing suntik saja pakai tangan, minum dokter, jadi duit kira. Sudahlah. Tapi pas sudah terbuka makampan hampir panah, ampih sih. Ampih. Orang datang, ada nang pinandu, hadangilah sejam, bukah sih. Atau kan ada yang datang, ada orang pinandu. Anu, Nabi Isa adalah aja. Nabi Isa nang kumahan, makanya sudah kumahan aja lah. Mendustai orang, mendustai orang supaya orang jangan. Nah, jadi kalau orang tuh kada ampih menyangka lawan Nabi Isa ini orang, ada kita ini kan itu disangka orang kita ini orang, padahal kita dalam diri kita, kita merasa kada. Nah, itu. Lalu Nabi Isa, kenapa Nabi Isa ini baju dua lambar, yang gawiannya kayak itu. Ada apa lagi urusan dunia tuh deh. Urang datang ditolak sidin, urang nang pinandu mangulih sidin. Pabila kawa ja. Kadang lo bapikir ja, isuk kena ja. Kadang isuk bukah sudah sidin. Untung ja sidin. Mana Nabi Isa mati ja. Kata Nabi Isa mana? Nabi Isa mati. Urang nang kaya ini, urang nang makom Isa, Isa nang mandapat. Nang jadi imamnya, nang mangawaninya, mendatanginya, mendapati. Nah, lalu jadi kaya itu. Kalau Ibrahim, Ibrahim jua. Kalau Musa, Musa jua. Kalau kada Muhammad, Muhammad jua. Lalu saking sugihnya tadi, di mana sidin guring pun sidin. Langitnya, atapnya sapanjang langit dunia. Di mana guring? Tenang, tenang, tenang guring sidin. Ada urusan, sudah mantuk pang, sudah. Dan sidin ini pulang, apabila sudah tabuka urang makam Musa ni, katuju banyak maasingakan di urangnya. Katuju apa mau dikenal. Padahal urang kesaktian bagudang baisi kesaktian, lain dari bahasa kesaktian lah. Sampai Nabi Musa ini diangkat ke atas lah. Kada mati kalo. Kenapa jadi kada mati? Karena Musa, Nabi Isa ini kada nang membunuh Dajjal kena. Nah, Dajjal ini kada nang membunuh, nang kawa membunuh Nabi Isa. Karena Nabi Isa ini pada waktu sidin sebelum diangkat ke atas langit, sidin Nabi dan Rasul dan lain umat Rasulullah, balum jadi umat Rasulullah. Jadi Dajjal ini kada kawa mancium bau apabila urang itu lain umat Rasulullah. Lalu Nabi Isa ini kawa baparak. Imbah kawa parak, oke sidin dah. Dajjal tu pina mati. Makanya Nabi Isa ini dibawa ke atas, hidup masih. Jadi kena pas pada waktu Dajjal turun, datang, nah, sidin turun jua. Jadi selama umat Rasulullah kada nang kawanya membunuh Dajjal kawa. Hatta Rasulullah sekalipun. Nah, aja. Makanya Nabi Isa ini nang disedia Rasulullah ini wafat, Rasulullah ini lah. Nang tertinggal umatnya pulang. Ada lagi pimpinannya kada. Sedangkan Dajjal kan nang menghadapi siapa? Imam Mahdi. Ya, Imam Mahdi. Pangkatnya apa? Nabi dan Rasul lah. Ada pula Nabi Isa nang diangkat wayah ini, nang sebelum Rasulullah itu bapangkat Nabi dan Rasul. Naik ke atas langit, kena pada waktu sidin jadi Dajjal, turun pada musim Dajjal, sidin menjadi umat Rasulullah. Nah, tapi balum hati ini handak baniat jadi umat Rasulullah, tapi kada boleh. Apabila sidin baniat jadi umat Rasulullah, kada kawa membunuh Dajjal. Apabila umat Rasulullah kaciuman Dajjal baparak. Nah, mungkin Dajjal tuh. Jadi apabila lain umat Rasulullah, Dajjal kada kawa mencium, walaupun bahigaan kaya jombe, itu jombe lah. Nah, bagus. Kenapa aja? Apabila umat Rasulullah, Dajjal mencium, handak kiamat tuh kena tahu lah. Kadada lagi orang Kristen, orang Kristen ada, Islam bertahan. Itu tanda kiamat sudah. Seduniaan Islam. Kiamat sudah. Nah, itu Dajjal turun. Jadi siapa nang kawa bunuh Dajjal? Kada kawa. Kecuali Nabi Isa ini produk bahari. Imbah membunuh Dajjal, hanyar sidin mengucap dua kalimat syahadat. Padahal sidin pada waktu sebelum diangkat itu kan, pada waktu Injil turun itu sidin sudah tahu kan Rasulullah Muhammad itu tahu. Handak bercita-cita handak jadi umat sidin, walaupun Rasulullahnya belum lahir, tapi Tuhan ada rencana. Amunnya Isa, amun Isa ini dia bangkit, diturunakan di zaman Nabi, di zaman Rasulullah semalam nih, turun pada langit. Bakawan dua Rasulullah dan dua Nabi dan Rasul kada bafungsi. Kada bafungsi saikung, sedangkan satu musim satu bulan purnama. 25 Nabi dan Rasul, 25 bulan purnama. Nah, itu kalau zamannya tah, Nabi Adam zamannya nang kaya ini, Nabi Nuh nang kaya ini, Nabi Hud, Nabi Soleh, Nabi apa. Jadi sama lah, kalau zaman Nabi Isa itu, itu saingannya medis dan non medis. Itu Nabi Isa saingannya tuh. Karena pada waktu Nabi Isa ini diberi Tuhan mukjizat khusus penyakit nang kalihatan, penyakit nang kada kalihatan, penyakit nang kalihatan ataupun nang lain lah. Lain. Kalau Nabi Musa, kaya sihir apa Musa, Musa ambilannya Musa. Kalau masalah bagancangan Nabi Daud, mun jadi raja Nabi Sulaiman, amun handak bapangkat lawan bungas Nabi Yusuf. Itu gara-gara salawat jua. Itu salawat barataan itu dari Rasulullah. Nah, mun nyawa baca salawat banyak sambil ingat, bisa aja nyawa tu mana dibari kaya Yusuf, muha bungas, atau keturunan muha bungas, jadi pejabat. Nah, jadi pejabat jangan jua cita-cita, cuma apabila membaca salawat, lahirnya jadinya 25 nabi dan rasul itu Tuhan wajah lambang. Nah, wayang. Mun ikam baca salawat sambil ingat, bisa aja nang kaya katurunan ikam nang kaya Nabi Adam. Ada kena katurunan ikam nang kaya Nabi Nuh. Ada kena apabila ikam baca salawat sambil ingat. Kan nang kaya buhan Nabi Isa, Nabi Ibrahim, Nabi apa, sampai kiamat pun masih berlaku. Nah, ulama-ulama nang kadam tabuka itu, kadam Ibrahim tabuka, kadam Musa tabuka, ada aja. Sampai kiamat jadinya mati karena sibuk, ada pulang nang sampai sudah kedudukannya, ilmunya cukup sudah, maamalakan lawas, diangkat ini jadi jua. Mun kaya kita nih, koler iya, nafsu nomor satu, bang, koler iya, nah, kan kada boleh koler, nah, harus melawani nah, kita ini kan gitu. Jadi kaya apa lagi syaratnya? Banyak-banyak masalah. Kalau lagi baik memaraki nang sudah jadi, memaraki nang sudah jadi, ya, lawan Rasulullah. Ya, ke ilmu jua, belajar jua itu membaca huruf, belajar huruf sembahyang kada. Oleh beberapa Nabi kita belajar dari sama, nah, belajar jua. Nabi sembahyang, sembahyang, Nabi baca Quran, baca Quran jua. Tapi kada ngalih, jalurnya jelas dan kalihat, dan hasilnya sudah ada 25 hasil, tinggal tuh, tinggal ikam aja lagi. Nah, mana karena masuknya Adam kah, Nuh kah, Hud kah, Soleh kah, Nabi Yusuf kah, Nabi Daud kah, Sulaiman kah, Ishak kah, Yahya kah, Zakaria kah. Bisa tuh. Ini kan berataan tuh, nang jadi nabi, nang karamat nabi-nabi itu berataan karamatnya dari Rasulullah berataan. Masanya aja berbeda. Cukup, mudah berkat, mudah sudah jadi Rasulullah Taala. Dan mudah lagi jadi Allah dan mudah-mudahan nanti di akhirat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya di Nabi Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma faqihna fid din, faqihna fid din, faqihna fid din. Allahumma qurrana a'yunana bi ni'matika kama wa'adta abada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Rabbil alamin. La ilaha illallah.